Ndinguzoleka Sitemele, igosa lolimo okanye i-agricultural advisor eChris Hani. Ndisebenza phantsi komasipala oyi-Enoch Mgijima. Kulo masipala ndisebenza kwa-Ward 32 oneelali eziyi-6. Umsebenzi wam kucacana namafama alimayo kwakunye namafama afuyileyo, kodwa elona cala lingamandla ngala alimayo, ngoba la afuyileyo ukhona u-veterinary section apha edepartmentini. Apha ke ndikwa-Ward 32 esikolweni Inaniso kwiprogram ka-NSC. Eyona nto ke ubana amafama anqwenela ukuncediswa kwiinto zokulima yi-department kule area ezisebenza kuyo engu-Ward 32 angandifumana kule namba ngu-083 567 0285. Enkosi.